profundo de su cueva, donde brillan las luciérnagas, Dragón duerme con el dedo del pie encogido, pero cuando ronca, ronquido, ronquido, toda la cueva retumba, ríe y tose. Oh, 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 qué sonido, ronquidos coquillantes sacuden el suelo, ronquido, caso, silbido, pop, despierta la luna desde la cima de su colina. Su vientre es un tambor, su nariz silba dulcemente. Las llamas se convierten en burbujas que flotan junto a sus pies. Todos sus amigos murciélagos se tapan bien los oídos. ¡Shh! Dice el búho, no tan fuerte de noche. 1, ronquido, ronquido 2, y por rugido 3, cece mega ronquido. El pueblo de abajo se mece en sus camas, las almohadas rebotan suavemente sobre las cabezas dormidas. El dragón solo murmura y gira con un ruido sordo. Ahora sus ronquidos tararean una canción de cuna. ¡Shh! Bien, amigo. Hasta los dragones necesitan sueños tan profundos, donde las cosquillas se aquietan y los ronquidos se convierten en paz. Así que cierra los ojos, cuenta sus sonidos, un dragón retumbante, dormido bajo tierra.